Boy oh. Nakaduhog yung stick boy dire oh. Grabe oh. Kadawang pista na na dire. Abang nawa ko. Oh. Mura pong di mo maanuhan. Grabe oh. Boy palaboy. Boy. Ako boy oh. Suyo pa na. Sus. Napre ka na to ba? Ado ka kaliro pa na. Sus. Para sa iyo yan, talabaw na yan. Sa'yo lang talaga yan boy. Grabe. Sili. Tay. Beauty rin. Tumuti din, gawa natin. Arsa. Sulok like boy, oh. Kana! Miya ay! Malapit-lapit. Di ko. Kita uni mo. Grabe. Sup-supan ng utok ka na oh. Para ulian ka. Ganiwang siya ba? Nahagaw na. Nahago. Busy na store. Gigod. Dak ka na. Suyo pa na boy. Puta first class na primera na boy. Oh? Gandahan lang, hindi maubusan. Relax ka lang. First class primera na boy. Suyok. Okay. Bukal-bukal na init na. Pasok-pasok yung mandila na. Okay na. Okay na.